Hola, bienvenidos a Veterinaria Animales del Mundo. Soy la doctora Mirta Luna. Hoy día vamos a hablar de la carrera, cuyos signos clínicos es específicamente a nivel de las vías respiratorias altas. Y además tiene un sinnúmero de agentes causales, lo cual va a traducir a un deterioro del animal. Y esta enfermedad es además altamente contagiosa. Bueno, los síntomas de esta enfermedad se inician muchas veces con tos seca no productiva, tos muy exacerbada, incluso muchas veces también hay sibilancia de bronquios y que posteriormente se puede traducir en una bronconeumonía. Los animalitos pierden las ganas de comer, se sienten desanimados y también vamos a notar que también tienen sus secreciones nasales, a veces mucopurulentas, ¿no? Y también tienen vómitos en algunos casos. La protección para la tos de perrera se recomienda inicialmente para la época de otoño e invierno, pero como este cambio climatológico está tan variado, también estamos aplicando de invierno para la primavera, por lo que hay mucha variación en el clima y hemos tenido muchos casos de tos de perrera en estos últimos días. Entonces estamos un poco tratando de proteger para prevenir este problema, ya que es muy contagioso. Ahora, ¿cómo vamos a prevenir? Vamos a prevenir con una vacuna bivalente inactivada. Está compuesta por dos cepas, el bronquio séptica y la cepa C, T y B. Esta vacuna se administra por vía nasal. Entonces, acá vamos a mostrarle que son dos. Como ustedes verán, es un líquido, es el diluyente y el otro en sí es la cepa. Entonces, vamos a mezclarlas con una jeringuita, vamos a extraerla. Con esta jeringuita extraemos el líquido y vamos a vaciarlo a la parte de la cepa. Vamos a mezclar y luego vamos a administrar con un dispositivo que nos va a ayudar a administrar la vía nasal. En la veterinaria nosotros contamos con una tarjeta de control de vacunas donde está programada tenemos todas las vacunas que usted puede administrar a su mascota y la vamos a tener así controlada y debidamente protegida. Las recomendaciones que nosotros damos es proteger previamente a su animal y por favor respetar las fechas de las vacunas que se les indica, no exponer al animal mientras no esté protegido debidamente y ante cualquier síntoma de tos, de decaimiento, recurra al médico veterinario. Estaremos gustosos de poderlos atender. Gracias.